Mayap a bengi kekatamu pu. Yabe tala karing panalangin tamu dening makatuki. Kapasalamatan ding makatuki at ding karelang familia. Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Gelson and Lizalyn Pasano, Elisa, Conrado and Eufrasinia Mariano, Carmelita, Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Bless Constantine Abimuar and family, Richard and Jane Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Alain and Minnie Laquindanum and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Laquindanum and family, Jello, Venice and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manluta, Jay and Chi Carreon, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Sikat and Almario family, Elizabeth and Rudy Zetazate, Tessie and Junior Zetazate, Chito Bidwin, Vine and Oscar Zetazate, Lynn Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alonso, Chris and Dan Barrett, Iris, Jomar, Enzo, Lawrence Zagmit, Flormelda Zagmit, Josephine Santillana, Seferina Ocampo, Evelyn and Gerardo Bituin, Praxedes Dizon, Phil and Angie Bituin, Doming and Juliet Bituin, Mon and Julie Bituin, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Vitug, Dimalanta Bituin, Dizon, Ocampo, Zagmit and Santillana family, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducot, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Alicia Claire, Gabriel, Ella, Quincy, Laven, Elizabeth, Arnold, Yvette, and John Wilfredo Sales, Dolores Virginia and Lutgarda Sanchez, Norma David and family, Remedios Suarez, Joel and Desiree Dare, Leonora Dare, Loren and Marivic, Princess Marie, Mark Lorenzo Sunglao, Patrick, Shay, and Paul Arkin Sunglao, Angel Castro, Charlotte Yuzon, Lucky Villajuan, Abigail Castro, Danilo Castro, Beth and Rolando Malyari, Elisa and Ronaldo Giao, Brian Ocampo, June Carlo Joseco, Dixon and Santiago family, Hilda Zapanta, Kayanan family, Efrem, Beth, Rodel, Randel, Ronel, JR, Ruping and Ising Bolos, Lino and Eileen Joyce Ponyo, Eileen Manyalak, Joseph Carlo Alexandra, Juan Manyalak, Joselito and Agnes Sanchez, Randolph and Apollo Sanchez, Kristen Sanchez, Pasyensya and Pedro Sanchez. Para king birthday nang Erin Joy and Edwin Bailen, CJ Paulo Gozum. At para king safe trip nang Dizon family. Para king kayadwanan da ri Lorabel Manyalak, Manlutak, Medina and Polintan family, Tita Gozum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vito, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layo, Virginia Manugit, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vito, Tita Gozum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chi Carreon, Nina Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Zammer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kristen Teresa Sanchez, Peaches Ocampo, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Rowena Gilas, Rowena Guzman, Russell Gilas, John Benedict Between, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Between, Shena Malyari. Para king kapaldanan da ri Jermaine Victor Fancher, Lucia Flores, Edna, Joel, Rogelio, Marieta, Romy, Marites, Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Josie Hinco, Lucia Flores, Edna, Joel, Mariet, Ruel, Roman, Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Vizcaino, Consuelo Calma, Ernie Echague, Edna Zetazate, Virginia Di Malanta, Vine Zetazate, Romeo, Danilo, Frank Di Malanta, Ethan Santillana, Aldrey Pineda, Roberto Alonzo, Arturo Alonzo, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Between, Josefina Maniago, Rosita Castro, Ria Cuenco, Sergio Cruz. Para king kaladua da ri Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Benedict Dizon, Ruben Dizon, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregorio, Eli, Honorio, Marcela, Marcela, George, Jose, Marcela, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Lydia Paule, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Huang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Columbina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Senior at Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco. Herminihilda, Marivic, Antonia, Jose, Poleng, Jose, Ernesto, Susana, Ricardo, Cristina Coronel, Rosalina, Agapito, Teresa, Agustin, Potenciana, Evangelista, Eleuterio Sunga, Jesus, Herminia, Gregorio, Gregoria, Evangelista, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Perlita, Virginia, Fortunato, Bernabelia, Pablo, Francisco Senior, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Junior at Senior, Lou, Maria Lydia, Hernan, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Virginia, Ruperto, Lourdes, Rod, Irene, Alejandro, Escolastica, Demetrio Senior at Junior, Filemon, Victor, Esteban, Nelia, Pablo Giao, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ronald, Angel Mendoza, Manuel, Maria Nulud, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Juanito, Virginia, Faustino, Basilio, Conrado Senior, Maria, Edilberto, Nida, Serafin, Maria, Mario, Elmer, Benjamin, Trinidad, Herminia Rodriguez, Querubin, Maria, Prisciliano Cuevas, Among Rustico Cuevas, Antonio, Angela, Alejandro, Jose, Rustico Garcia, Ariel, Ligaya, Ella May Garcia, Jesus Soriano, Edna, Federico Martin Senior, Juanita, Sylvester Giao Senior, Marcial, Lorenzo Nulud, Homer Garcia, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto Huang, Micaela, Maria Lona Layug, Jesus Maninang, Benigno Bustos, Rosie Valera, Dominador, Belen Sebastian, Florita, Marlindo, Emily, Christy Hill, Guillermo, Victoria, Roel, Nel David, Dolores Castro, at ding mal dang kaladua king purgatoryo. Yabe taya naman pu para king birthday na i Cabrini Mendoza. Picture na kita sa Dios na ning kakatas-katasan, Ginu la ra ding sablang propeta, datang ka, ipakit kekami ing dalan ning kayang kayarian. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Mamayambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Mamayambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Ginung anak nang David, talasa mu ding sablang bansa, sablang tau keka mamaus, datang ka, e na paipalampas. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Ding sablang bansa, batung pamuntuk ning banal nang katawan, keka misasang metung la ding bansa king metung mung pamilya. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi naman pu. Kawalung aldo ning kekatang simbang bengi. Kawalung aldo ning kekatang simbang bengi, at ing ebanghelyo tamu ngeni tungkul ya king pangabait nang San Juan. At paganakan na kekatamu ning pamamasa, king pagkalaman na kata ning Ginu karing miyayaliwang bage at dapat tang pasalamatan. Karing sablang penandit, e tamu pinsinan iti, manyawad tang kapatawaran king Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo, pax hominibus, pax, pax, Deo gloria, pax, pax, Deo gloria. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo, pax hominibus, pax, pax, Deo gloria, pax, pax, Deo gloria. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pibubulayan mi ing pangabait ning kekang Anak. Mibait ya king Birhen Maria at dinatang yang mekisaut busal mi. Tanggapan mi naman sana ing kayang kapatawaran at pakalulu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ngana ning Ginung mayupaya, iparala ke ing kanakung tubud, ban isadya ne ing dalan para kanaku. At bigla yang datang king templu na ing Ginung kekayung panintunan. Datang ya ing tubud a pagnasan yung akit, at ibulalag ne ing kakung kasunduan. Dapot ninu ing malyaring makapibata king aldo ning panyatang na? Ninu ing malyaring makaligtas potang pakit ne? Mangari ya tapang a sabun, mangari ya king api, a dadalise king bakal. Datang ya ban manukum a kalupa na ning taung maminu at daralise king pilak. Nung makananu neng daralisayan ning platero ing pilak at ing gintu, makanyan mu naman ing daptan na ning tubud ning Ginu. Dalisayan no ring pari, ban idala ro king Ginu retang karampatan a ayin. At ding ayin a darala da ring memalen na ning Juda at ning Jerusalem para king Ginu, maging karapat-dapat la keya, antimo king milabas a panaun. Dapot itubud ke pa kekayu ing propeta Elias, bayu datang iting marangal at makatakut a aldo ning Ginu. Tipunan nong pasibayu ring pengaring lalaki at ding anak. Nung e makanyan, magkang datang ku at sintangan ke ing bansa yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Iyangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu. Ing kaligtasan yu malapit ne. Ing kaligtasan yu malapit ne. Ikanta taya pu. Iyangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Iyangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Ginu, kaku ituru mu sa kekang dalan, ituru mu kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Darala no ring mapakumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. Kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Ding sablang Sablang dalan ning Ginu, katapatan la. At para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan, kakaluguran no ning Ginu ring keya mamintu, at karela pabalu keyang kasunduan. Iangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Iangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Meka keni, o ari ding sablang bansa, pagmulan ning pamisanmetung at kasalpantayanan ning kekang Iglesia, iligtas me ing metung ketawan a kekang lelangan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ing aldo ning pamanganak nang Elisabet, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalu ring siping nang bale ampong kamag-anak ing makapagmulala nang kayapan ning Ginu kaya, at ila ngan mekipagsaya la kaya. Mesirkumsisyun ya ing anak inyang walu neng aldo tua. Pamalagyuan de sanang Zacarias ing lagyu nang tatang na, dapot nganang tinutul ima na, "Ali, Juan ing ipamalagyu yu kaya." Ngara kang Elisabet, "Dapot ala kang metung mang kamag-anak a makanyan a lagyu." Inya sininyilan de ing tata, "Kitang da kaya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak." Menyawad yang apisulatanan i Zacarias at sinulat na, "Ing lagyu na Juan." Mipamulala la ngan. Kanita mu rin, mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tiblan na la ngan ning takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul king mepalyari mikalat king kabilugan a kabundukan na ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kukutang da, "Nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti? Masala king ing upaya ning Ginu atyu kaya." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kasi kan pu ing angin, ne pu. Balamu atyu tatagaytay. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu, ne pu. Kawalung aldo ning kekatang simbang bengi. Atlung bage ing buri kung pansinan king kekatang mebasang ebanghelyu. At deni ilang balamu, kapansin-pansin a milyari kang Zacarias king pamamasa. Munang-muna, ating memye excitement keng bie nang Zacarias. Mikabayu yang pangabalanan. E mu asali ing tula nang Zacarias king pangabait ning kayang anak. Isip ku, karug-karug ya i Zacarias at e na balu ing daptan na nyang manganak ya i Elizabeth. E ku balu nung pilan yang oras mig-labor i Elizabeth. Pero palage ku, oyta na ing pekamakabang aldo king bie nang Zacarias. Palage ku, manimawas ya naman, lalabul, dadais, kalupa ning asawa na. At inyang linwal ne ing anak, akit mu ing mipasno lang pareu. Ngeni, atin neng anak i Zacarias, kailangan yang mag-aral nung makananu neng padedyan ing bingut, nung makananu neng kilikan, nung makananu neng iposisyon bang kanita manikab ya kaybat nang mengan, at nung makananu neng patudturan. King pangabait nang Juan, midinan bayung excitement ing bie nang Zacarias. Kanita pu kasi, bale templo, bale templo mu ing kayang dudut. Paulit-ulit nang gagawan. Kanita, ustung atyu king templo, panenayan ne ing alas 5 ning gatpanapun bayu ya muli. Kaybat magpalat-palat ya karin, kayabe ding kayang kabarkada at kalupang pari. Aba, ngeni, alas 2 pa mu, maligaga neng muli. Buri na neng kilikan ing kayang anak. Dati-dati, ibat king templo, diretsu neng muli. Ngeni, dumalan ya pa king tianggi, isali ne pang maski nanung pialungan ing baby na. At pati Elizabeth, pakisali na neng pansit luglug. Dakal a karanasan o pangapalyari king bie tamu ing makapagpanibayu kekatamu. Kang Zacarias, ya ing pangabait nang Juan. Tandanan yu pu, inyang pandemic, meligaga la ring tau king karelang adiskubre. Ding aliwa, meging plantito la at plantita. Abalu da la lagyu ding kegana-ganang ornamental plants at nung makananu lang sesen deti. Dakal lang meging excited king pamaglutu miyayaliwang putahe. Dakal lang mehilig king pamag-bake at pamag-bike. Kerak lang pu karing teachers, kakanggang la at kukontra king online instruction. Nyang mabiasa na la, e no bisang mibalik king face-to-face. Uling kailangan no namang migising maranon, at kesa ketang paka-shorts lang tuturu king online, ngeni kailangan lang mandilu at miblas potang turu la. Dakal lang mebiasa king online selling. Sabi da pu deng mapilan king Santa Ursula, mas mesikan ing benta karing muebles uli ning online selling. At e mu na kailangan ing display o showroom, mekatipid la pa king espasyu. Datang na kabud ing pamikatagun a mie bayung excitement kekatamu. Neng kai naman, kailangan tang panintunan. Pero ilang makaibie bayung parasan, bayung kule, bayung aske king kekatang bie. Malyari tang ikutan king sarili tamu, kalupa na pu ning advertisement ning metung a kape, para kanino ka bumabangon? At para kanino ka nagpupuyat? I Juan ing memie panibayung excitement king bie nang Zacarias. Ing kekatamu, nanu ya? Ing kadua, mebiasa yang maili i Zacarias king sarili na. Matua ne i Zacarias inyang maging tata ya. Makarine naman yata, ngana siguru, nung kapelan ku metua karin ku mikayanak. Ala na siguru king edad ku ing pisubung-subung ke ing stroller ning anak ku king patyu. Ala na siguru king edad ku ing maggagu-gaguti ban apakaili ke ing anak ku. At ala na siguru king edad ku ing manyable lampin king lual. Makarine na sigurung munta king Mercury Drug ban saling Enfamil o kaya Bonakid at kaybat pakit ke ing kanakung senior citizens card. Pota ikutang da kanaku, para pu king apu yu. Pero ngana siguru king sarili na, o ngeni mu, bahala la. E ku na pansinan ing sabian da. Palage ku i Zacarias mebiasa yang kalyan ing sarili na. He learned how not to take himself too seriously. Uling pari yang magsilbi king templo, adwa ning posisyun na ing pane yang seryoso, pane yang lupang kagalang-galang at maingat king kayang pamangamanu at pangimut. Dapot pauli ning anak na, ngana siguru king sarili na, "Relax ka mu, Zachary boy. Chill ka mu." Mabiasang kalyan ing sarili, learning to laugh at ourselves. Maralas, manandaman tamu uling e ta meestimang masalese. Ditak a pisasabian, paragulan. We turn small inconveniences into major disasters. At nakasakit tanggapan ing itamu ing migkamali. Buri tamu, ulitan ke pu, mag-umpisa king minuna. Palage ku i Zacarias, mebiasa yang maili, o mebiasa yang kalyan ing sarili na. He learned how not to take himself too seriously. Uling pari yang migsilbi king templo, adwa ning posisyun na ing pane yang seryoso. Pane lupang kagalang-galang at maingat king kayang pamangamanu at pangimut. Dapot pauli ning anak na, ngana siguru king sarili na, "Relax ka mu, Zachary boy. Chill ka mu." Mabiasang kalyan ing sarili, learning to laugh at ourselves. Maralas manandaman tamu uling e ta meistimang masalese. Ditak a pisasabian, paragulan. We turn small inconveniences into major disasters. At nakasakit tanggapan ing itamu ing migkamali. Buri tamu, itamu ing ating tauling amanu king kegana-gana. Kilala ye pu siguru i Aling Dionisia, ne pu, ing ima nang Manny Pacquiao. Balu na e ne man kanita kalagu, at maralas gagawan neng pibiru-biru ing kayang itsura. Pero nung akit me, yang ya, ne pu, tutu ya. Atanggap na na ing bage a e na aililan. Potang ikwa mu nang atanggap ing sarili mu, pati na ing kekang kainan, agyu mu nang kalyan ing kekang sarili. Maralas papakit tamu ing bilib tamu king sarili tamu, ing makumpiyansa tamu, neng kai tatakpan tang kayabangan ing kekatang kainan at takut. Para pu kalyan me ing sarili mu, mangailangan kang kababan lub. Tanggap mu aliwa ika ing sentru ning yatu. Tanggap mu ing e ka perpektu at dakal ka kapalpakan. Migkamali ka, mengapakarine ka, magkibit balikat na ka mu at ipagpag mu ing alikabuk karing bitis mu. Ngana pung sinulat Joyce Rapp, "Life is full of moments that challenge our sense of pride and perfection. But when we learn to laugh at ourselves, we turn those moments into opportunities for growth and joy. It is a reminder that nobody is flawless and that our quirks, mistakes, and awkward missteps are what make us human." Nya, potang atin kayung kapalpakan o kamarinayan a agawa, o pakaisipan yu pa nung nanung sabian da ring aliwa, chill. Mabiasang kalyan ing sarili. Life is best lived with a light heart and a playful spirit. Katlu, dinake na ing tinggap nang Zacarias a pigkalub da kaya. Dinake nang Zacarias ing tula karing kasiping nang bale at kamag-anak. E na serilinan. Mekipagsaya la kaya, ngana ning Ebanghelyo. Pero baluan yu pu, dening mekipagsaya karela, ila mu naman ding ginawang enredus nyang mibalitang milamnan ya i Elizabeth. Inya sa't migkulung ya i Elizabeth at e bitasang linub kilub ding anam a bulan. At alang lulwal nanumang salita at amanu king asbuk nang Zacarias angga king mibait ya i Juan. King Ebanghelyo tamu ngeni, kitnan de i Elizabeth, nanu ing lagyu ning anak? Uling buri da ring usiseru, ipalagyu de kang tata na, Zacarias Junior. Ing pakibat nang Elizabeth, ali, Juan ing ipamalagyu yu kaya. Ing tutul da ring kasiping bale, ala na ka mang kamag-anak a makanyan a lagyu. Nanu talaga ing buri dang sabian? Pota galang, e ne tutung anak Zacarias yan. Pota anak neng Elizabeth karing aliwa. Nyang kutnan de i Zacarias nung nanu ing dapat ipamalagyu da king anak, sabi nang Zacarias, o sinulat na, Juan. Karing miyaliwang kwentung mikalat tungkul karing miasawa, at nung nanu-nanu na ngan ing pinyabi da tungkul karela, kasaguli mu ing sarilinan da ing tula ning bayung bait a anak, ne pu. Pero ali, e da serilinan, e da pigkaimut, nune dinake da karela. Telakaran de ing buri nang sabian ning lagyu nang Juan. Ing Dios tutu yang maganaka. E ya maimut, agya karetang migkaimut kaya. Kwentu na pung Bishop Ambu, anyang memisita la ring Pilipinong obispo king Papa. Ing Papa, dininan nong tunggal-tunggal a pectoral cross ding kekatang obispo. Ngeni, ing sekretaryu ning Papa, magdala yang metung a basket a rosaryo. Aseli da ring obispo king lual ban pabendisyun king Papa. Nyang kayakit ning Papa karing rosaryo, metula ya, pepasalamat ya. "Uy, pigdala yu na ku man palang regalu," ngana. "Salamat kekayu. Kaganaka yu naman," ngana ning Papa karela. Kaybat sinalabat ya i sekretaryu, "Ali pu," ngana, "e naman pu kekayu ren, papa-bless da la mu." Mipakarine ing Papa. Pero agpang kang Apung Ambu, ilang mengapakarine, uling akalingwan dang migdala agyang nanuman para king karelang bibisitan. "Linto ke rugung maimut," ngana. Ding anak, natural mu ing pagkaimut da ing atyu karela. Aintindian tamu ita. E do buring pamaram ding pialungan da, ing pamangan e ra pamie. Okay mu nyang anak tamu, maimut tamu, aintindian tamu ita. Dapot, nung anggang ngeni, matua ta na, atyu ta na king edad, at makanyan ta pa rin ugali, alang milyari kekatamu. E ta sinulung. Akit mu kang Zacarias ing makabuklat ya pilubluban. Iti pauli ning grasya ning Dios i Juan. Kalupa nang Zacarias, pauli da ring grasya ning Dios, e tamu sana meyanak a itsura. Sana metua at melulut la naman ding kekatang pilubluban. Potang agyu ta pang mangapamulala, potang agyu tang kalyan ing sarili tamu, at potang biasa tang midake karing tinggap tamu, kalupa nang Zacarias, babait tayang pasibayu ing Dios busal tamu. Talakad tamu pu ngeni at manalangin tamu king Ibpa tang atyu banua, ban itubud na ne i Jesucristong kayang Anak, magdalang kapanenayan at pamipakayap, pamibangun at pamisanmetung king yatu. Ngatang manalangin, Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban ing yatu salpantaya ya kang Kristo, at makinabang king keyang grasyang kapanayan at pamisanmetung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban ding sablang pamilya matula reng tanggapan i Kristo, a ing masaya nang panyatang magdalang kapanenayan at sikanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban itamu ngan maging kametung na katang Kristo, king pamipatibe king pamisanmetung da ring sablang maniwala at manalig keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, ipagkalub mu kekami ing sikanan lub manalig at manatiling misasanmetung kang Kristo. Ban ding sablang pamilya, mikatetagan lang mitalakad king kekang kayarian, a pisyag nang Jesucristong kekang Anak at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Wakas ning panaun, sabla miganapnan, parating makagising ing kamalayan mi, tula at ligaya ganap akamtan mi, tula at ligaya ganap akamtan mi. Ing kekang panyatang tula ing daralan, ing kekang panyatang tula paramdaman, Ginu, king kekang tula kekang daralan, taung makaluklup kekang pamatula, taung makaluklup Sinuan, datang ka, O Ginu, yatu mi sauluan, at keka ning pusu mi sapabalikan, at keka ning pusu mi sapabalikan. Ligaya keka Ibpa, Ibpang Miglalang, ligaya king Anak, kekang timuran, at king Espiritu, kekami kalamyu, Ibpa, Anak, Espiritu, purian tamu. Ibpa, Anak, Espiritu, purian tamu. Damdam ka king kulisak ning siwala, i Kristo malapit neng datang ara. Lumaut kayu king marok a rasa, salubungan ye Kristo kekatamung sala. Damdam ka king masusing babala, migising ka, mibangun ka, o tau. Kristo Jesus, aslag ya keka yatu, sablang kayapan, ika na yayampan. Lawan ya ing Kordero panenayan, daralan na ing kayang kapatawaran. Dapitan taya kasalanan sisian, ikataku kaya yang patawaran. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, binye me kekami iting kapigaganakan anting ganap a kapanyamban. Ibalik mu ke sana king kekang kapayapan, at isadyang magmasusi king panyatang ning Talapagligtas mi, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekami kitnuan na keng tula. Ngeni pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryo ning kayang pangabait, kanita potang datang ne, dasnan na keng masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu mi maglapo lang kapagmulalan at tula. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Abe-abe tang manalangin ngeni king maganaka tang Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Yabet pekalinis king pitamnan mu. Tinubu ya't linabu king bansang ita. Makiramdam ka, pastul ning Israel, ika'y pamuntu, ikami ing kawan, ing kekang sikanan, kekami pakit mu, datang ka at iligtas mu kekami. Ing kekang lulus, ibalik mu kami. Datang ka at iligtas mu kekami. Bakit ngeni kekang mesabi a gulya? Ay alang daralan, umala at dalan, babing ikut at aliwa pamaliwan. Tulungan me at panawa sa kalbe. Makiramdam ka, pastul ning Israel, ika'y pamuntu, ikami ing kawan, ing kekang sikanan, kekami pakit mu, datang ka at iligtas mu kekami. Ing kekang lulus, ibalik mu kami. Datang ka at iligtas mu kekami. Ibat banua maligid kapinubas mu, keka yang iligtas, tanaman mung ubas, kekang pepalabungan, pepasik naman. Balikdan me, datang ka, kinabus me. Makiramdam ka, pastul ning Israel, ika'y pamuntu, ikami ing kawan, ing kekang sikanan, kekami pakit mu, datang ka at iligtas mu kekami. Ing kekang lulus, ibalik mu kami. Datang ka at iligtas mu kekami. Kanita e na ke magpaksil pa keka, taung pinili mu, pepasiknakan mu. Ibayu ke purian da kang abe-abe. Ginu, lunusan mu kami at iligtas. Makiramdam ka, pastul ning Israel, ika'y pamuntu, ikami ing kawan, ing kekang sikanan, Bayu tamu pu mamupus, buri ku lang pasalamatan detang minyinding kandila king binging iti, i ex-mayor Dante Torres at ing kayang familia. Palakpakan tala pu. Kaybat, ding mig-offer, ding EMDC, ding music ministry, at ding kekatang kamadero. Salamat pu king kekayung pamiyampang ne pu. Kaybat bukas, ing i-offer tamu sana, coffee 3-in-1 ne pu. So, bali, coffee 3-in-1 ya, maka-tape ya keng metung a kaban a abias. Ne pu. Bang kanita mas dakal ta atipun. Sana pu ing maging excitement ning bie yu ngeni, ya pin ing pamamie regalu para karing kekatang pakakalulu. Nya, pasibayu pu, dakal a salamat kekayu. Talakad tamu pu para king, ay, pamu pala, atin pang metung. Atin la pu kanung meeting bukas bengi kaybat ning misa deng EMDC ampong Asherets. So, EMDC ampong Asherets atin kong meeting bukas bengi tungkul keng distribution of communion. Ne pu. Thank you pu. Talakad ta na pu talaga. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang babiayan mu kami king tinape ning bie, pagkaluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi, at isadya mu keng tanggap king Anak mu kambe ning milalablab a kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.